Koylagi anishuba part mayam da khudul tamjage ahanba part adubu yingbidriba singna yingbiningba taragadi video asigi description box da hapcharabani sangshinduna amuktang yingbiyu natraga channel asida changlaga dum yingba yagani wari makha tajaраklage Rajana Goribu laishangda puraga mawa mapuroibabu laigumna khannabagi damak Panditji da mantra solali adubu Goridi tumina sankargi wakhan khanduna lai Panditji na Gorida nangi napuroiba sibu Nangi shorni hayu adubu Goridi mit ushilaga tomina gyan sanaduna lai Panditji eduna nangi napuroibabu nangi wakhandai soramagni haidunu khanjau hai Gorigi wakhanda thamoida sankargi mangakta lai pareng hukre Panditji eduna hayu ibema nangi napuroibasi nangi ishorani masi aikhoigi chatnabi asigi tofam thopa mathoni hayu ibema nangi nupa si nangi sorni hayu Gori ne karishu haidabida tumina leibadagi Rajana maikhak ama lauraga Gorigi makutta namme Gori makutta maina namlabasu tumina lei Sankardi matawadubu yengba ngamde masado thak thak niktuna khangi Panditji eduna ichai bema hairo hai adubu Gori nadi sunghai haide Rajana mukasu marin kayam khabano haiduna Gorigi makutta maikhakna namsille Gori tumina lei mit phawba pangthorakte Sankar Gorigi matawadubu yengba ngamdabadagi laishangadugi dola chawbama yamna kana thingalai Gorishu laishang mayai da tholaga Sankarna thiliba donma kholatugi tantha chap chana jagoi sarai Sankarshu humang sinthaba makai surtana kana thilli numit adugi numidangda Gori tumina manglaga leirami talak adu Sankar laktuna magi ngasagi makutta maina pokhibadubu hidak hapirame Gori ne Sankarbu yamna nungshine yengi mamittagi mapi phawba sintharai Sankarna kappa yade haiduna theme Gori Sankargi makhut adubu pairaga thamoi pena kapchai Mathangi sinda Gorigi mayamba Ashok yumda halai Ashok halakpaduda khungang adugi angang sing adudi yamna harauna rame Ashokna magi madom saga makhuragada Goridi ude kadaida lekhibano hangi angang nupi macha amana Goridi yumda lekhidre Ashokna kadaida lekhraba makhurana luhongbagi kat phangdabra hangi Ashokna kari luhongba karigi nakhoidi ai khangdana aigi chanupi bu luhongbiriba kadaidano kanadano mahana luhonglibase Makhurana karishu pakhatkanu yamna phajana ongkhre mahaki nupadu ningthoni masidagi silasi Rajana Gorida nangi nayambagi sithini haiduna le taramapi aduga sumna hai karigumba nangna nangi nayambagi mangda awaba nungaitabagi shaktam ama hekullaba aina nangi mangda nayambadubu hingna lushingani khango Ashok Rajagi yumda machanupi Goribu unaba lai Ashok Rajana mahak Gorigi mapuroibani hairakpaduda ngakpana loikhre maramdi Raja Makhoigi mapa mapugumbani adubu Goridi nauribi leishabi macha amani Gorishu mayambabu Rajana hatpi khigadore haiduna Raja makhoyani yamna nungshi sanana leiba shaduna thorai Sankardi Gorina toroliba mawng atuda ngakpa phawrame machin manaw matam kuina unarudabagi yamna nungshina kunsinai Gori mayambabu uraga mahakpu kanbiu haiba sungamda mahaki awaba punshi marel atubu mayambada haidokpa tamthokpa sungamda thamoidagi kablai mayamba Ashokna Karigi kablibano hangbada Gorina Karigi mahaki luhongba yaudribano mahakpu nungsidrabra hangi Mayamba Ashokna Gori aina nangbu yamna nungsi haukrabadi haukre nangsu luhongle nangbu mafam asi hainabra hainadabra Gorina mahak mafam asida leiba yamna nungai mahana nungai taba amatang hairagadi mayambana mahaki luhongba yauba ngamkidabasini yengo tamo mafam asi luxury oidra mafam asida aigi awatpa karisho mata leite aibu yamna suluna chana tobi Mayamba Ashokna Gori Nang mafam asida yamna nungaina leirabanina aishu wakal ase nena tare nungaina panbo oiru Gori Ashokna Rajada makhut lonaraga machanupibu luna chana tobiyu hairamaga mafam adudagi mahak satkhi Gori mayamba chatkraba tungda thamoi shokna kappe Sankarna Gorigi matawadubu yengba ngamdabadagi Gorigi mayamba Ashokna satkibadubu tanaraga Gorigi oriba phibam adabu ingit tawraga iraga tai Nakal amaromda Rajana Gorigi phi mullaga mahaki mafamdagi kananasu Goribu puduna satkhiba ngamloi haiduna singbada Gori stiardagi ontharakduna mayamba soke khongda turui Ashokna Gorida nangna sumna yamna wana lelaga karigi ngonda nungaiba saribano Gorina mayambada tamo nang satkhro nangna mahakasibu kanano haiba khangdre mahakasi phattaba seltani hingchabani Ashokna Rajada ining thawibungo nangna aigi apangbi sanupi asibu karigi namthak tawraga luhongbiribano nangna aigi sanupibu karigi luhongbagi mingda nattaba thabak chatharibano haujikti aigi sanupibu nangi nanakta mikup amata phawba lehalaroi chalasi Gori hai talak aduda Brijwana soki makokta chaina kalai Rajana ibai bungo
nang nei gi nupi gori bu puduna satna ba honariba bloody full mafam astagi nang ne hingna thokpa sungam ngam loi nang na lakli basi arembada na thwai mang na bani asona brijewabu makhori met khai asona brijewabu lakshana phurak padagi raja tumina leiba ngamdre thangsang ama paiduna asopo hatna bagi damak singsilli gori mayamba bu rajana happy gadore haiba khangbadagi mayamba bu kanbina bagi damak sangar bu lauduna kana kana kawi brijewana asokpo inthorokpaga rajana soki mabukta thangna thinjilli talak adu da mafam adu da sankar su sangsilakle rajana asopo amuka thangna thingadabagi sangsilli sankarna lauduna songsilaga brijewabu khutumna thilamaga rajagi haitharliba thangsang adu bu tap launa phai aduga rajagi mabukta khongpana kaushilli raja paithoktuna tai asona sankarda aina igi chanupi bu mafamstagi puthokpa ngamdre nang naigi chanupi sibu mafamstagi puduna satkro aina gori gi punsi nangonda sinarbani sankar hairamaga mahak mafam maduda aroiba yahip tankhi talak aduda rajana sankar haiduna yamna kanna laroi nangna suyamna thona phaba saribadu karigino minai macha mastagi sankarda rajagi yumanung da leramba mi singbu loida phudat lamduna goribu puraga mapanda senthorai madudagi mapanda leramba rajagi bike tongba kangbu mana makhoi ani bu thingna ba phana ba toroi adubu sankarna yamna haina singna bike thoba miyoi sing adubu maithiba piramaga goribu bike ta haplaga rajagi yumatudagi na thoktuna siena ba honarai makhoi gi maningdagi mamangdagi rajagi mi mayam amana attack tawsilai makhoi bu thingna ba honai adubu sankarna yamna haina singna mayam adubu na thairaga rajagi yumatudagi mapanda pai thorokpada bike adu mamai sum thokpa nanghaudabadagi lokhada onthaki makhoi ni singdagi ontharakpaduna lokki singda taselle lok adugi sing adu su yamna kan selame makhoi ani na sumna leiringai mafam adu da raja lai rajagi manau nupa brijewana makhoi tamna nomai kap ke tawi adubu rajana brijewabu nomai kap tana ba khame rajana mahak makhoi bu hingna phangba pame sangsilo salo pharaga puro makhoi ani thupsin aduna khangi aduga makhoi ani gi matungda yamna kutna luna taba ising ama su leiri brijewana makhoi ani gi manakta asum nakna sangsilai makhoi ani su makhut chetna paisinai brijewana makhoi ani gi manakta phalauna hek chongsilakpaga makhoi ani su awangba aruba makhoi gi maningda leiriba ising aduda phalauna songthaki mastagi rajana dig da phone tawraga siphai thaduna helicopter sijinaduna makhoi ani bu koithi thihali siphai sing aduna thiba phangdabadagi halaktuna rajada thawai panba jiba ama phawba leihode haiduna pautame rajana miyoi sing adubu numaina kaptuna hatoi aduga siphai sing aduda yengo nakhoi khangledana karigumba nakhoina sankarbu hek phangdrabadi aina nakhoibu loina hatokani talak aduda magi dig dusu mafam aduda yausilakle aduga mahana sankarabu janganda thinabagi damak hui khara puthorai hui sing aduna sankarbu jangan manungda thian si hai brijewana siphai gi hui sing adubu nungmaina kaptuna hatoi rajana manau nupa brijewada karigi hui sing adubu nungmaina kaptuna hatoi bano hangi brijewana masigi hui khara sina sankarbu kedo nungdasu thiba sungphang phagloi rajana good brand bloody full rajana siphai sing aduda nakhoiga brijewaga janganda sangduna sankarbu phangna koithi thigadabani aduga dig gaigana mathaktagi koipai paiduna makhoibu yamna kupna thirage rajana dig ga helicopter tongduna sankar amadi goribu koithi thiba haure matam aduda sankar ga gori gadi nungaina tumduna lerame sankar helicopter parakpa mukhon tabadagi makeup thorai sankar na goribu tumba haudolaga ukrong achauba mata lottuna rajana makhoibu thiba phangande makhoi ani na jangal lomda changsiluba matamda samu achauba mayam ama thorai makhoi ani na kangauna duna selingai makhoi gi mathakta raja gi helicopter adumu pairai rajana makhoi ani bu yamna kupna jangal adu da yingselai adubu una wana na khanbadagi makhoi ani bu uba phangde brijewana luchingduna dig gi siphai mayam ama jangal adu da sankar amadi gori bu thiba changsilakle siphai amana brijewada migi khongul leire haiduna tai atopa siphai amana mu sana ama phangle haiduna ulai brijewana waki to ki ma lauraga mayamba rajada yamba nakhoina makhoi ani bu mathakta gi uba phangdribara aina makhoi ani gi khongul lamadi sana tahuba phangle makhoi ani sumchelakpana gori chenba ngamaktre masadu soktharakle sankarda mahak ta sengna chenba ngamdre hai sankarna sum koini yenglakpa matamda ising khara leiba ure madudagi bahakna gori gi soktharibadubu ising kharadangda oirebasu pithaklagadi tekhatkani haiduna ising lawba chatli sakarna mamai de ising chaikhalaga ising khujok ama hek sokpaga mahak ki mitmang maktada rajana helicopter thaujilaktuna mangonda munni yengsilai rajana karwai lama pairaga sankarda kapna bagi damak sem sarai madudagi sankarsu mafam madudagi hotun sele
Rajana su hil kutaraduna Sankar gi matung di yamna kana tansilai. Sankar na gori bu puraga mafam adutagi yamna kana siale. Rajana mathaktagi makhoi ani tamna nongmai kapsille. Makhoi ani su mathwai hingnabagi damak jungle lomda sensille. Rajana makhoi ani tamna nongmai leptana kapsille. Makhoi ani u achoba magi marumda konsinaduna lotle. Raja amadi DIG na mathaktagi makhoi ani bu yamna munni yengi. Adubu una wana na khanbadagi uba phangdre. Rajana manau nupa Brijawada phone tawraga makhoi na lairiba helicopter adugi mapa adubu laktuna thirau. Makhoi makhada lotuna laire haiduna pau pi. Makhoi ani na lotliba mafam aduda Brijwana luchingba kangbu adu lakle. Rajana maning thangba siphai ama machin khumlaga mabukta thangna thinduna hatoi. Rajana manau nupa Brijawada phanglabra hangi. Manau nupa Brijwana phangdrita mo thiri. Masidagi numidang tarakle. Raja ki kangbu jungle aduda ahinga ma yareknabagi damak sem saba loire. Raja karimata chau thaku haiba yade. DIG na karigumba kharadi chanabagi damak hai adabu. Raja na gori phangdragadi mahak chak charoi haiduna sap yungna leptuna laikre. Chotegi mapa Narayan chak chakhom ama hek chabaga thago lagi. Mahak na mahak thangnana chak chaminaba siphai amada ising yauragadi khara thakke hai. Adubu siphai aduna mangonda karishu haidabida mit khana yenglagi. Narayan siphai adubu kibadagi mahakna charamba chak adubu thamlamlaga mahak ising lawba satki. Narayana charamba chak adabu Sankarna lona huranduna puraga gori da chak adabu chau hai. Narayana ising laururaga lakpada mahakki chak adu leiramdre. Gori na chak adabu mahakna hana chadabida Sankarda hana mahana induna pichai. Sankarna amu gori da chak induna pichai. Makhoi ni asumna yamna nungsi chanana chak khara adu chaminaduna ahinga duma lenminarami. Sankarna mathangi ayuki mikap thorokpada mi lakpagi makhon taraklami. Brijwana lusingduna lanmi mayam amaga makhoi ani bu thiba lai. Narayan ga chatminnaba maning thangba lanmi ani Sankarna makhauri da thauri thuraga singkhatkhi. Narayan na mang thaduna chatlaga wari dum sarambadagi maning lomda leithorokpa matamda mahak chatminaramba siphai ani dudi thauri ni yankhattuna leirame. Narayan ngakpana loikhre. Narayan na Brijwa bu kawi. Brijwa laktuna yankhatliba thauri duda nongmaina kapadagi siphai ani adu makhada siraga tarai. Sankarna langthaktuna atopa siphai masu hatole. Sankarna sivai dubu halamaga chenkibadubu Brijwana uhobadagi Sankar tamna nongmai kapsili. Sankarna chenkibadugi maningda makhoigi siphai leirambadagi Brijwana kapliba nongmai marusing adu makhoigi siphai da oina loina palame. Sankardi mafam chaba marum amada lotuna laikhre. Sankarna loliba maikai adomda Brijwagi kangbu adu tapna tapna changsilakpa horole. Sankarna makhoi bu ngakthoknabagi damak kari tawsige haina khanduna leiringai mahaki makhuta thau tereklame. Madudagi mahana khangle madudi Brijwa hoina lakliba lambi dugi mamangda leiriba makhoigi gypsy sing adu thau jure. Mastagi Sankarna nungani hakainaraga thau adu da maidik chonghanduna Brijwa hoina siphai sing aduna tolokpa gypsy adu pokhai hale. Brijwa amadi Narayan gi mamai sing adu maikhu churaga leirame. Talak aduda Raja amadi DIG su makhoigi manakta lai. DIG na mahaki siphai mayam ama sirabanina pochai kya ama mang tarabanina makhoi mafam masida makhata na panthaduna leiba yararo makhoi chatlasi hai. Raja ga Brijwa ga nadi mafam adudagi goribu puduna satkiba pamde. Adubu DIG na mahaki lanmi sing gari sing khulai sing amanga ta tarabanina makhoi chattaba yararoi haibadagi Raja na su yaduna makhoi jungle adubu thadoklamduna satkhre. Raja na jungle adubu thadokduna satkhrabanina makhoi ani so hojikti nena hek tarame. Makhoi ani nungaiba phongthokpa oina isai phajaba ma sai. Isai loisilakpada gorigi makhutta Brijwana nongmai kaplakpadagi pale. Brijwana Sankarda mu em tamduna nongmai kapsille. Sankarna koisen chenduna thaidolaga nungduma makhunduna Brijwagi makhutta thome. Aduga gorigi manakta sensinduna goribu konkhalli. Mastagi makhoi ani ge koibada siphai mayam amana yamna section lithokpham amata lehendana target tawduna laikhre. Brijwana Sankar bu phajana phudatli. Gori na Sankar gi manakta sangsilaga mabu phubigano haidunu kappi. Raja na gori bu singkhalaga aigi Sankar ga nanga kari mari thoknai haiduna laklaga inbada gori nungpak amada makokna hakselli. Sankar na su gori na nung aduda haksinbaduda pendraduna yamna kana laujai. Raja na thangsang ama satoktuna Sankar gi mangakta sabas launa lele. Aduga lokta khongpak na kauthakki. Thodok asibu Narayan na machanupa sote da loina tamlamme. Sote Raja na Sankar bu mangakaktuna hatkre haibasi tabada thamoi shokna nungairamde. Gori bu Raja na Chandabai gi manakta puduna thamlamme. Chandabai na wow adomna puraliba nupi macha asidi onthokna su phajakreda. Mahakti mamal yamna wangani. Raja na mahak asi mangthokpa yaba nupi nate Chandabai. Mahak aigi punsina khwaidagi khoida jabi nungsi jabi nupi macha amani.
Adubu, minay macamana mahakpo, lana lamjing bikre. Ay asoy nupidi pamde. Chanda baina, kana minay masana no, nangonda dum na toripati. Razana, mahak bloody funni. Aygi minay sangkarnani. Ay na mabu mga kakto na hatokre. Wafa masibu bindiana, lumduna lona tarami. Chanda baina, mahak puna kariging akpiri bano. Razana, masisway na hating mamatamda hatokani. Nakala maromda mapamacha na chingda lakpa matamda. Mi asok pa ma, usada panduna layba thengnay. Miyoy asi atay kananatte, sangkarni. Masidagi mapamacha anina, sangkarbu makoygi yumda puduna satli. Aduga angang adugi mapana, sangkargi asok pa singa dubu, indigenous ke layeng patapta, yamna phazana layeng birami. Mathangi nongalakpada sangkar, wakal tarai. Sangkargi manakta layba angang aduna, sangkar wakal lakpadagi, mama mapabu kawi. Sangkar na hugat kangkat na batawba matamda, angang adugi mapana, sangkarda. Nang hugat kangkat pa yakiroy, hugat na buho na gano, karigumanang na hona na batawrapati. Nangi nangakta semkiba sakiba singadu, loina nantorakani. Ay na hona zakiba singadu loina aremba taraga tokani. Nangi saru ayamba, pibam yamna tina soklame. Ay na nangbu mafam masida burakpa matamda. Nang sirum narum tarome, ichanupa, nang wangang bangamdabra. Nangi ngaki singli naurising, loina tatuna lerame. Ay na nangi, ngaki asokpa sagayba singadubu taisinba matamda. Ay na nangi singli yama, punjinduna leramba tingnaki. Madugi tingzinba singli nauriduna maramoiraga, nang wangang bangamdabani. Ay na nangi madugi tingzinlamba singli nauri singadubu, loina hangdokrabani. Haujiti nang wangang bangamlani. Maramdi nang pokpadagi lon tholakta natte. Nana karigumba accident lama soiduna thokpadagi tawkiboiramgani. Isa, nang kari tawkibadagi, wangang bangamkitabano. Sangkar na thodok adugi wari lirai. Mahana ngang oiringai, mahana mapagi tabak shuphamda sak thinba satli. Mahana mapabu sak purole haiduna kawi. Mahaki mapa, Razana muhori oiba, coal mine topamamada, tabak shurame. Razana Sankargi mapa hariyabu kauraga, nangi na sanupa Sankar na nang bukaure la ohai. Sankargi mapa su, lakle haiduna senturai. Aduga Razada, karino arangba matumama pangle, yengo masibu karino hai. Razana munni yenglaga, yamna ngakna, he, masidi diamond ni. Sankargi mapa hariya, Razana diamond ni hairak paduda, harau bana loikre. Mahak nungairani haiduna, lauraga sen kiduna, mahaki nupida. Sankargi mamada, yengo, aina coal mine topamdagi panglakpa diamond singni. Aikogi mahazon satkibana hankre. Horen mahakna lakpa matamda, masibu aina mangonda pirabadi. Mahakna aibu, riwat soidana sauna pigani. Adudagi di khoisu soidana nungairani. Aikogi sa Sankarsu, lairik laisu ningthina hayanba ngamlani. Aikogi imung asidagi nungairani haibaga, Razagi mina nungmai kablakpadagi, Hariyagi thabakta nungmai maruna pale. Mahaki nupina mahakpu sogatpinabagi damak sangsille. Adubu mahaki nupisu, Razagi mina nungmaina kapirame. Razagi miyoy aniduna, Sankargi mama mapabu, nungmaina hanjelatin kaptuna hatoe. Talag aduda Sankarsu, mama mapagi manakta sangsilae. Miyoy aniduna, Sankarda nungmaina kapki tawi. Adubu, matamaduda makoygi nungmay marudu loirame. Sankarda miyoy aniduda, mahana miyamda, makoy anibu mihatpani haiduna haidokani. Mahaki mama mapabu, makoy anina hatpani haigani. Razana Sankargi matungda, tumina sanglaklaga, Sankargi machinda Koyla insilli. Presenta Sankar, thodok adubu ningsinglaga, thawai saktuna kanna lawe. Sankarbu layeng biba ahaladuna, isa, adudagi di kari karam tawki. Sankarna, madudagi Razana, karishu khangdaba mi saduna, khungi miyam khomlaga, khuladugi magi khuchabi inspector ama kauraga, kanana hariyaga, magi nupigabu hatkibano. Miyam ningonda haibiyu, makoy anibu kanana hatbibano. Ay magi tikadaarni, ay naigi sinmisingbu, Chekshin na ngak sengani. Kanana masigi pikliba nupa masa sibu marol thogan bidribano. Haujikti mahak pun sigi wina wangang bangamlaroi. Adubu mahak mamiti tangdi. Aduna mahak na mihat pasing adubu kanano haina kandok pa soidana ngamgani. Razana Sankarda, isa aingonda hayo. Kanana nangi ima bababu hatkibano. Chalo, makoy sing adubu nang na identify tau. Kunja sing adugi marakta nangi ima bababu hat pa misak sing adu yaubra khangbra yengo. Sankarda khulladugi mi sing adubu yengba matamda magi mama mapabu hatkiba miyoy ani dudi yauramde. Adubu talak aduda mahaki mama mapa hatkiba miyoy ani adu yu thakchalaga gari thoduna lae. Sankarna makoy ani duda makhut thilaga makoy ani sini haiduna tae. Mastagi Razana inspector thaduna makoy ani bu phagatnaba haiki. Makoy ani police lakpadagi mafam adudagi gari thoduna senki. Police sing aduna makoy bu tanaki. Razan inspector aduda nangna makoy bu hatlabra hangi. Officer aduna hoi hatokre. Makoy khudong thiningai oiba gunda kangbu mani. Aikoina makoy ani bu encounter tawduna hatpane. Razana police officer adubu thagalle. Razana Sankarda logi matung inna nangi ima babagi mihata senaba missing adubu. Aikoina laman khumkre. Haujikti nangbo ina miyoinaba sembirani. Aise nangi ima baba saklabani.
Prajendra Sankarna thawai saktuna yamna kanna lauraki aduga mamangda rajana nomaina batna sokhiba Brijawana phukhiba Goribu mangodagi setuna munkhiba rajana Goribu masam laktuna inkhiba khudimak sing asibu ningsinglaga Goribu ningsingduna Goribu yamna kanna kawi nakal amaromda Gorisu wakhal taraklami mana leiriba ka adugi thangnaba kada Chandabai gi nupi macha Bindiana jagoi sharaga nupa kharana kushelaga yengduna lerami Gori na mafam adudagi senthoke haiduna thorliba lambi dudi Bindiana jagoi shariba mafam aduda tarure Bindia gi jagoi yenglama nupa sing aduna Chandabai da nangna masak matau phajabi nupi ma lotuna thamlamle Chandabai na nupi macha si mafam sta changlaklabanina mahak nakhoi gi oirabani nakhoina kushi tawro nupa amana Chandabai da aidi ready oire magi damaktadi nangna piu haiba kaya no I pirage Atopa nupa amana muk mabu ingonda pirabadi aina numit khudingi mafam asigi khorsa tawgani haiduna Gori gi manakta sangsile Bindiana Gori gi mamangda thajilaga Thakurji sangshin birakanu mangonda khudona phawba thingbiganu Chandabai na karino nangna hairibado Bindiana aina mafam asda khong thangjilakpa matamda kanamatana aibu kanbinaba laikhide adubu aina di mabu kanbigani mana kanagumba amabu thamoi sengna nuksijai mahak miyoy du khaki sanabi oigani Nakhoina mahaki haksangda soktringai aibo hana hatpiramo Bindiana Goribu ka manungda pusilaga mabu makhoina phuba matamda nang wakhal mangdona laikhibra rajana nangi nuksiba Sankarbu hat khrabara Gorina natte mak side mak naibu tattana kawi Bindia ai magi khonjen toina taie mak haujik phawba hingli Bindiana Gorida madu tumina manamani laudabida leibana phagani mak laikhidre haiduna leiro Gorina madu mahak ngamloi Sankar sidri mak haujik phawba hingli Nakal amaromda Sankar anaba phanayamna phagalakle aduga mahana Goriga mamang thakta thokiba thaudosing adabu ningsingduna leirame nakal amaromda Gori Chandabai na pesa mayam ama lausilaga nupa mayam ama mahaki kagi thong namhanduna changnaba hotnarame Gori na yamna pakhana magi kagi thong adabu ngaktuna leirame Bindiana thang swari ma paraga nupa sing adabu dawdawduna tanthoklame Gori noroki komadu da yamna wana khangduna leirame Sankar swanaba phare chen chongba ngamle Masidagi silasi thaina Sankar gi mama mapa hatkiba miyoy ani adu helicopter tongduna raja gi manakta lakle makhoi ani atopa lamamada mirot oiduna leirubani rajana makhoi ani halakpagi DIG yauraga party ama silami miyoy ani duna rajada makhoi gi nupi sellanglabra hangi rajana so hoi sem saduna ready da leirabani asumna hek haibaga mafam aduda Chandabai laktuna rajada Gori na thingmadagi Bindia mafam asida chatnabagi damak dress losilhaudri rajana karigi Chandabai na maramdi mafam asida chatloi hai Aduga Gori nasu magi misangda phaigrak phaina leptuna lai Rajana Brijawada hairi basi tarabra Brijawa Bindiabu nangna waraklu chalo mustagi Brijawana Bindiabu lambi mayai da putholaga magi mi mayam ama thajinduna maphi mulhalli Gori na magi kadagi pring songduna mabu adumna tawbiganu haiduna kaplaga haijai Bindia lambi mayai da uptuna laikhre Gori na Bindiabu kanbina bagi damak Bindia gi mathakta mana uplaga tumsille Brijawana Gori gi masam laktuna singkhatle aduga karigi nangna mabu kannaba hotnaribano mak mingchat thirabini lekha tarabi mahakpu nangna muk kannaba hotnaganu nangna sa soktanaba phajana layu Bindiana Brijawada thangna thinge tawe adubu Brijawana taplauna phakhe aduga Bindia gi mabukta jaklauna thinjille Gori thawai chakna lawe masidagi silasi mathangi numitta Chandabai na Goribu mayama mangda thorina punsinduna thamlaga lelam laurame Mafam aduda Brijawasu kumhai yengduna leirame Chandabai na mayamda yengo masakse phajadra yengo mabu nakhoi gi thamoi de kari phaunabage Gori gi mangakta Sankar gi likpak ama sibadabu Chandabai na ubadagi phajakhra chang asida kadai dagi likpak aman banoma yanselibasina hairaga Gori gi mangakta shiriba Sankar gi lik adubu thatlaga langthokhi ba lik adubu Sankar na tap launa phai Chandabai na Goribu mayam mamangda buthokuna yolaga leirame nupa ahal kharana Goribu pamjaduna thorai Matau sibu Sankar yengba ngamdabadagi thamoi du puba thangba ngamlaktabadagi Goribu kanba sangye tawba mikup aduda magi mama mapabu hatkhiba miyoy ani du laktuna Goribu makhoina ngamok oinaba thawai taana yengi Sankar mihat pani dubu uraga haukhiba thodoki wari singa dubu loina ningsinglai Goribu mihat pani duna puduna satkre Sankar na Goribu kauduna maningdagi tanarakpada Brijawana narondagi Sankar gi makokta saina kalai Sankar na tusinduna leiringai Brijawana Sankar da karino aina hujik takhibado nangna haikiba wahidu amuk handuna hairao nang hujik phawba hinglamli nangna muka halaklibasi na thoi mangjanabani Brijawana Sankar da chailangi adubu Sankar na chai dubu taplauna faraga mayai chabukta thudei Sankar na Brijawabu makhong makhut penba makai phasana phuraga hatoi Goribu mihat pa ani na gari da haptuna pukhibadu Gori na donmon hairakpadagi
ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯧꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯣꯔꯤꯗꯤ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯦ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯅꯜꯂꯤꯉꯩ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯆꯤꯡ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯠꯍꯧꯏ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯒꯣꯔꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯤꯡ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯪꯀꯔꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯒꯣꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯔꯟꯕꯤꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯣꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯪꯀꯔ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯪꯀꯔꯅꯤ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗ ꯆꯞꯂꯛꯏ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯔꯟꯕꯤꯔꯒꯤ ꯀꯥꯎꯍꯩꯗꯕ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯟꯕꯤꯔꯕꯨ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯂꯣꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯒꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯏꯂꯥ ꯏꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯪꯉꯤ ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯔꯥꯖꯥꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯏ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯔꯟꯕꯤꯔꯕꯨ ꯂꯣꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯒꯣꯔꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯣꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯣꯟ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯁꯪꯀꯔꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯒꯣꯔꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯤꯔꯛꯑꯣ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯪꯀꯔ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯁꯪꯀꯔꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯁꯤ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯁꯪꯀꯔꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯋꯥꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯕꯒꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯟꯕꯤꯔꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯒꯤ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯊꯥꯗꯔꯛꯏ ꯔꯟꯕꯤꯔꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯑꯣꯗꯤꯑꯣ ꯗꯤꯛꯁ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯗꯤꯑꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯔꯥꯌꯅ ꯊꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯋꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯟꯕꯤꯔꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯣꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯂꯛꯀꯅꯤ ꯔꯟꯕꯤꯔꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ DIGꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯣꯇꯦꯅ ꯔꯥꯖꯥ ꯁꯥꯔꯒ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔ ꯑꯩ ꯔꯥꯖꯥꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯣꯇꯦꯅ ꯔꯥꯖꯥ ꯁꯥꯔꯒ ꯀꯣꯏꯂꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯅ ꯔꯥꯖꯥ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯀꯣꯏꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯇꯦꯅ ꯔꯥꯖꯥ ꯁꯥꯔꯒ ꯔꯟꯕꯤꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯁꯣꯇꯦꯅ ꯔꯥꯖꯥ ꯁꯥꯔꯒ ꯀꯣꯏꯂꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯣꯗ ꯂꯥꯎ ꯕ꯭ꯂꯗꯤ ꯐꯨꯜ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯈꯤ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯦꯠꯇꯒꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯅꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯔꯟꯕꯤꯔꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯨꯔꯣ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯅ ꯔꯥꯖꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯥ ꯁꯥꯍꯦꯕꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗꯅꯤ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯨꯔꯣ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯕꯨ ꯀꯣꯜ ꯃꯥꯏꯟ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯜ ꯃꯥꯏꯟ ꯇꯧꯐꯝꯅꯤ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯪꯀꯔ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯅ ꯁꯪꯀꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯍꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯣꯏꯂꯥ ꯏꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯃꯩ ꯃꯉꯥꯟ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯗꯤ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁꯣꯗꯨꯕꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯪꯀꯔ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯒ ꯀꯣꯏꯂꯥ ꯁꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ JCBꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯗꯔꯛꯏ ꯀꯣꯏꯂꯥ ꯁꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯝꯕ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯗꯤꯂꯥꯕꯔꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯥꯒ DIGꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯩ
Narayana sinmi marak adu da sangsilaga asi bhaksang adu bu yengba matamda dilabar oiduna leirame DIG na pakhatna dilabar ni hai talak adu da Sankarna mic ta sumna lauthori mak dilabar ni chahi kun gi mamangda hariya bu hatkiba misak aduni aduga masigi DIG asina dilabar bu nongmaina kaptuna hatlaga hariya gi case adu bulution kibani sinmi mayam adu DIG romda yamna ngakni yengnarai Razana gat sing aduda wangang liba misak adu bu kananu thidu ohai Sankarna sinmi sing aduda hariya amadi hariya gi nupi bu hatkiba thodok asigi main role di Razana ni sinmi sing adu Razada munni yengnarai Razana madu achumba natti aranbani mahakna haijinbani Sankarna hariya dagi diamond lahuna bagi damak nangna makhoi da yathang piduna mahak bu halan kibani nangna isam samjaba makhoi ni gi punsibu pikamna han kibani Razana sinmi singda mahakna haribasi oida bada bang haktan Sankarna mahak aikhoi gi miyoi bagi hingchabani mahakna thabak shuba sinmi kya gi punsibu pikamna han khre Razana nang kanano karigi nasak utribano mapanda thoro Sankar thorai aduga ai nangi crime singi witness ni aigi ima ipa nangi yathang matung inna nangi missing na hatkibani aduga aina crime sigi mayokta wangalakani haiduna aibu koila induna wangang bangaman kidabani matamaduda aina crime toba miyoi sing adubu masak taki adubu nanga DIG ga namanaraga crime toba makhoi anibu hatpa saduna miyamda thajahanki chahi kun wangang bangamhandana mama mapa leitana orphan oiduna nangi minai oihenduna nangi hui oiduna nangi thongakpa oiduna nangbu ishora magum khalanduna thamlakhibani adubu ngasidi nangi asengba masak adubu aina loina khangle nang aigi yeknaba dusmanni aitagi natte miyamgi dusmanni Razana phajai sinmi mayam yengo mahak achouba criminal amani mahanagi yumgi thabak tawnaba leiraga mahanagi nupibu huranduna puraga senkhibani mahakna aranba wari ma sagatuna masagi asoiba maranbu kupsinaba hotnabani talak aduda gorina magi makhura mandom jabu puthorolaga Razana Mayambu lana lamjingbani ai mahaki nupi oikhide mahakna ingonda namthak tawduna aibu luhongkhibani makhurada asengba achumba wari tu liu hai makhurana hairai asengbani mahakna ikhoida Sankargi photo ullaga goribu luhongba yahankhibani mahakna aiga mandom sagada shana lupa lanthum mayamama pisinduna luhongbasibu yahankhibani gorina Razada masi chumi natraga lali haibadu hayo Narayana phan chongthoroktuna mahakna kariswa hairoi ai hojik mayamda loina haige mahakna sumna tawriba thawong asi gorida khakta natte khulasida thokliba mihat mipun nupi angang izat khongoinaba thodokshing asi mahaka mari loina leinei mahakna tawriba ngaktani ngasidi mahaki aronba khudimak mayamda loina phongdolage Razana he doctor haibaga chotena aigi baba nangi maikeida leitre mahakna nangbu hanadi hidaguli pizza birambani adubu hojikti mahakna nangbu koila oina pizza batare mi mayam aduna Raja hoigi maikei tamna apai ba potna thomi DIG gi gat singna nomai kap thorokpada sinmi khara palame Raja su sinmi singna thomlakpa pot sing aduna palame Razana gata gi nomai ma mullaga Narayan da kapada Narayan gi makhutta pale mathang amu kapna ba tawba matamda nomai du maru loikirami mastigi DIG na hand grenade sizinaduna bomb pokhai hanbadagi sinmi sing adu kai duna senarami DIG na grenade ama langna ba tawringai Sankarna tap launa pharaga makut punsilaga masinda grenade adubu namsilaga mana sen thoroktuna DIG adubu grenade pokhai lami Sankarga Rajaga mayoknare Sankarna Rajagi manakta sensilakpadagi Raja mathwai hingnaba magi makhada chelakpa train gari amada chongthaduna mathwai hingnaba cheli Sankarna train gari dugi matungda yamna kanna tanaraktuna train gari aduda kakhanaba honai adubu Rajana Sankar kakhalaktanaba Sankarda khongpana kausheli Sankar Saina Khangjilaga Asengba Tanjama Ngaiduna Rajabu Trail adudagi Makhada Singthaki Rajabu Sankarna Makhong mukhut penba makhai phasana phudatle Rajana Gayanti ma pairaga Sankarda thomna batawi Sankarna magi makhong mayada taramba yot masin tumba amabu khungalaga Rajagi matungda leiba thau dharma mata langduna thau yuhali Raja thau manam namlai maki makhongda thau sensilai Sankarna mai chakpa koila ma pairaga ngasida nangi punsi koila marak asida loishinba tare Rajana Sankarda adumna tawgano ai lale hai adubu Sankarda Rajada mai chakpa koila ama langsili Raja koila marak aduda thau mai chaktuna masa pumba maina saktheklame Rajana mai chakpagi maisa khangduna lawba khongbadubu Sankarna thamoi penna yengi Raja maina tumna saktuna sikhre gorina Sankargi manakta sangsilaktuna Sankarbu yamna chena konsili asumna movie asigi wari matang asida yamna nungai na loishinki
mayam aigi ngasigi wari sibu kamdobibagi asoyaran pendaba yauragasu comment da haibirau aduga channel asibu mayamna nungsibiduna like subscribe share amadi comment soidana tawbiramo ngasigi di matang asida mayamdagi kaini yathangni jari makhatana nungsiba film kayagi wari puduna laksake film amadi movie karamba leibakna kamal oina sijinai haibadu screen da hapsaramge khangba singi di phare khangdaba singi damak ucharamge